I go i ga na kandanga nanti harancan terminus ŋa, c'est-à-dire maxa raga nanti koy harancan ni duna xenpe ŋa quoi. Maxa ken laga ɲonkolandi. Non. An car bon gollindi, an na jate laga. I ga na ti haranci, n kiɲe terminus ŋa. Terminus ŋure na, a su na haranci yere ya quoi. Hasidin na yere ya. Silamin na haxin na yere ya. Muna haxin na yere ya. Bakar lemme na yere ya. Tonjonge na yere ya. Pampan bulan na yere ya. C'est-à-dire birdi bardan na yere ya. Konna xundo. C'est-à-dire na sagan karanga na ɲaxe mulle ne laganga. An ga na daga golliɲa, na an cekerenu mundu an ɲaxe ŋa, na daga ɲigande ɲiga, na sage na ɲaxe ɲiga, ken na haranci yere ya. Ken ɲi ro ga ti terminus. Ken ta Amérique yo, an ta Allemagne, nke ma, an ta no, ma daga Amérique de, mais an ta no. An ta no, Amérique jamana nga ba ken da, haranci jamana nga ba, Amérique jamana nga ba ken da, an ta no, ken ta no ŋa ni. Golle ɲaana no ŋa ni, work. Work ɲaana Amérique quoi, money. Yan tugana chaque semaine tranquille. Nxa sere suma ke londi jamane ke di, a wo yimmenu ani. An ga na majorité ɲimme tirindi. Malienu, Sénégalenu, Mauritanienu, feni, a taxanden cu soninke, bambara soninke. A way. Su, amma ro da tibabunu gotondi. Tibabu me na lumamaɲi. Modi gotondi. O da hinu bonondi. Hinu bono soro kurun bon kane. Voilà. O na ken ŋara vidéo tanay. I ga na tanda terminus. Haranci yere an na sere liti ye jamane ke di, an na illa an na ra kaman kontro ŋa. A go koy lemene ŋa na sara an ga na ti, a har na lemene ke birandi a ga na xoro an na illa an na ra kontro ŋa xadi ko haranci na kundu ɲi. An na sere liti yere. A kama nari, a na golli, a na xeno an xalisinu ŋa ra mbuse ndeng ndeng, an na tambu, a ni a ra mbuse, a ni a ra mbuse, ga na dukute waxati mbi, a ga na mulla na ɲa hoy, ken na ɲa an xa près de retraite ŋa, waxati su an kara ŋa nta ŋa tanga xodo ŋa wa xanne ŋa nta wa tanga bambara yaxare go da wara medi, parce que 300 euros nu ŋa rono enveloppe nundi wa kinni bambara yaxaru ŋa, do soninka yaxaru perdu nto benu ga yere. Donc là, i ga na ri taxu fayu laxu ŋa, selin xoti xasa kambe ke do Makka binti kambe ke do ciganu ku do yawurunu ku do hona, an ke mbe ke ta linta kurumba ke courage ŋa, parce que sere kurumba mpe ga nta golle baka golle. A ke ŋa na hari jaragan kumi jabe ŋa ta deben pour que, voilà, kada ku temba. Imma ga ɲa ko na sabo ŋa. An linte na ngiri golle ra ŋa an cakki ŋa palle an hara ŋa ti ra ŋa ni nuwara an tini kambe ɲa ne gona kambe nti ade. A sida ko ke kambe ɲa ni sugu ŋa te ke an. Ta jarne. Sugu ŋa ma kori kambe magari. Kambe ŋa wala wa brene ba. Ah! Golle, an ga ti xa, salamu alaikum. Sa. Leme, sa, wanari. Ya. Kambe nti ya. C'est que i xalisunun cagiya, i ga ma kori an nan golli kati ku ŋa quoi. A gabe gabe ɲa na haranci, a suranta konni. An ga na laxello kahiti gumun do kahiti ntangun xa do me naxa, kaba ko ɲeni. An ga na laxello yaxarin gumun durun do me naxa, i do menjangu, i di menjangu, i menjangu, i di yakun patana moxo be, kaba ko ɲeni. An ga na laxello nanti yaxaru xa benu ga roni i menjan yaxarun di kinanu do me naxa. Mais n da ken konko yaxarun dangani. Nti soninkaxu xa daga haku toxore, betta ku ɲeni ko. An do seren ga linŋo moxo moxo yaxare, an do an menjan yaxaren ga linŋo moxo moxo. Maxa an dan kine ga sakka bare be kama, maxa ken kompo laxe ŋuni na ken londi manu ŋani quoi. Ou bien na ordre kine haram palle ara war nono ŋani quoi. A ke. Kota be dulle ŋana ŋa denku ŋa taxunu a do xatu jurando sukara. Ni ko, jingay. Na wala dallina, na bismillah xarna ma wala dallina. Ken ɲa hayli ŋono ke tara, ntaxa siki. Kota su, alhamdulillah, na modi laxendi. Ma kota be a ga na kini subhanallah ŋani keta, hinu bono. He? An ta nuxunte? Ah, non, mais. Voilà, bon. Gollum bon. Maxa ordun kini. O ga linŋo moxo moxo salo ke yani, an ga na ri o su an bana salo ke di salam lafiya, n kinani n xalle. Voilà. I ko xa, an ga ɲa moxo moxo, an da har ke ŋa na menjanŋe international yayi. Nti, Alla yimme bane a do yugo do yaxare naxa gundo tu. Ken ŋa, ma ga na dangi an do yaxare be ga saxe habe de. Sino an do yaxare su ga nta saxe habe. Xa yaxare lentugunne hondan xaye. Hari su cenin xibaren tey. Ken ŋa ta an karan ŋa an paxiren ŋa hoyi go kinni. Donc la ken bicaru hiberi. O su ga ta salo bare no ga masalo ga duta ɲame. Salamu alaikum. Hari ke an ga ne ken tun ken na lemutu misarinda. Away. Sino nanti ke hay ke fo tugunnen do godo ga ŋa bontene ŋa kota su kota su li yige hoyindi wortu ŋa maxa ŋa degeni bange ani muro ŋa maxa ŋa xili leri be haranci ce. Kane nta gacce tu sa. Saxano wonu ku xalle anta gacce tu. Xoron pate meya. Xoron giri me nenene. O n giri me wundini. Après, o na ri taxu, a karsa n ke ma n jigi kundu, an ma jigi kundu. Kan moxo an ma jigi kundu. An ga ya deberi na an pinkinte ɲa, Mama International vidéo n paya. I nta ndangani suxa na ɲimme ya na, i nta ɲin kolla ɲimme ntanu ŋani. Franci i ga na n ka yimme ya ni lencire ŋa na ŋa. Ken ga le lembure i nta ki ga na ranco. Lencire, i na ken kana, iyo, i na lenciren kana, nka lembure, i na ken tigana. A ɲugon ni sere ɲere kota su wutelle i ga bangeya. Wala ya ɲaxa yaxaru ko xa ɲaxare ke me ɲaŋi ke, wala yaxare cire kota su wutelle bangeya mene. Ken ga ɲi na duguta kina. Ken ga ɲi ke ga duguta ke ga ya ke. C'est ça, an kina na minna daga golli awa. A golli na lenki ba. Ngira ngira ni ngoro anta kamana wutu manin jare. Manten ke ware ade. Machin, machin. Ya. Putain. Donc, soro buru, ken ɲa no ka, soro benu ga ma demurini haranci, i ga na kona ga dangani, do a ku menu ga Amérique, Asie, Suisse, a ku menu ga duna continent nun tananga, i ga na ti haranci ni terminus ɲa yi. Donc, xara hamu, ken noxo ani ga ti ni haranci ni terminus ɲa, su kitene yere ya. Su kitene yere ya. Voilà. An na ho wano ŋani a gollini wurondo kiye temps complet. Mais abada abada. A tini na galère ŋani. Ken ga wureni maniya. Congolais yaxaru kuwani. Haïtien yaxaru kuwani. Antillais nu kuwani. I kom, i appartement nu ŋa tugene. Sari a wo ko an ga kompo hilli tugana ko. An na ke appartement tuga dangani. An na daga weekend dangi nda bangi. An na ri an fayen tuga. An na yille, an na karankon dépasser, an ke mbaka mexeni kanci, an gollina 24 heures sur 24, an ta ɲana sere. Tiens, ti tunga njeni ma ɲa quoi. Ah ouais, c'est pas moi qui a dit, hein. Tunga njeni ni me bane, jeni il est haram. C'est haram. A haramun de na ma daga. Jango ken tunga mange. A tunga make wure ni maniya. Xalisi ku barke ntaxar no ko ɲadi. Hanke ɲa do kunnan daga na kita. An ga ma ɲa halle ya. Parce que yigo ra nta ɲana yaxare halle, yaxare ra nta ɲana yigo halle. Donc an ga yaxini yaxi mare ɲigo, ou bien mare ɲaxare. Parce que nta sanke ŋa, a daga nte to dinandi, a daga nte to o soninkan culture ndi quoi. Voilà. Donc, a ga na kona a kumbenu ga halle ga nanti haranci ni terminus ɲa yi. Donc, xanka wana hamu encore, nanti soro wa no ŋani, kunga ma kori, liyana kurumba nke maxa wa golle a kitana ta. Liyana kurumba nge ndo hange terende njo an bane maxa. I kunga ma kori ko tasu, an nan kitten ɲa koy mamma ŋa nan di 5 euros kini, mo be xarinde ma 10 euros na ta. A daru ke dange doro, ho kamana 10 euros kini do. Ho kamana 5 euros kini. Kiyani maxa. Kiyani maxa. Soro xanu ŋani kunga birene wandi xalisi ɲe jamane ke noxondi yere. Soro ŋa golini ti kayitu ŋa, i ga ma ti postu ntexente ɲani de, ɲimme ga daga tirendi ndangi de, ɲimme ga, sadi an ke ŋa golini trop, i kunga kamana consommer. Jamane ke na kunduwa. I ga ga nta haranci tu, haranci ke na kunduwa. Voilà. O kun tarno sere kamana filmer de, mais sadi o da jamane ke kato bi cere, o da xibaru mu, mais Alla nta saxa il faut ka ɲimme la no ko ɲere, an na jatu laga quoi. An na su ŋari bane bane, an na yigo ŋari wunu. A ga ni moxon kanda, a ga na international ŋari, a ga ni moxon ko. Mais malgré, alhamdulillah, Alla di n ke kisi vidéo bakindan binne go nanti karsa da ke deberi karsa, non, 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 ken ta ke, ken ti n ke vidéo bagande quoi. Mais n ke ni sere, n ga na takkendi. Gellanji kuɲa gane, hara ga na ɲi sallini, amma mulle, an ga salle jigintan jalamu, an ga sigintan jalamu, an ga wa. N ga na kunu ɲa. Donc, ke ɲa ni, na taxa dangani, xa maxa mungu hibane ŋa, sere su ga da Alla nta Alla gotono. Alla ga da ho horan pore kedi, an na ken kitana. Moxo mungundi salle ŋa, Moxo mungundi sumen. Wona me xanu. Xoron pinna me ya. Anda bariya. A kutte ke, a nono baane ya. Kata mi cero hondi ke ɲa xoten, mallo halle ke, o ga no hondi a ke taba. A nono. Nen xannanon kuɲi, xa ga dunano kusu, international kuɲi nen ŋa katta. N xannano. Na min xannano ɲa yi. Kubenu ga min xanu, horse heti. Horse heti na sere xanu. Horse heti. E Allah fare, est-ce que a su da xanu wa? Dina ke be me wa sallini, est-ce que a su wa sallini wa? I gono wani wa dina ke contre ŋa. An ga sallini porno tali o ŋa n jibandi. An ga sallini wandi ya te vocal nu ŋa an téléphone noxondi. Kunna mane, kunna ko ga dina contre ni, kunni c'est pas la peine ni, n'importe quoi ni. Wala bo ke ani ni xanna ku nga xa mula wakati ndambi. A ga duna gombo ku mani me su. International ku ne ŋa kata ga su kamante ŋa. Na taxa dangani, xa do dudu xote. Har sona sarnon duwa mundu, sere su an mantan nene. Sere su an paba da tandanga lemme ya Rabbi. Saxayi ha, an tan nene. Amma ga tandangani ya Rabbi lemme. An ɲana hoya, wallahi. An ɲana hoya ɲugo. Ɲanda kanda de. Ɲanta kitina nga mak kundwa ɲa. Sarna mberkendo fo kundwa. Wala. Haranganta kara, an ga tunga ke. Ni free, an ni nene, tranquille, an ga n xawa ke be tibere, an na tibere, an da wari, toujours an gen tampinte ŋe. Ah, mais alhamdulillah. Arniya, kotay. Wona xa kuyi, maxa taxu dingira, no ko international, ke an be ɲogon bolo ke. Axe mbayen.